Mi tuang tingriuna bammei ganv khou nsuna bammei tuang ganv khou hei, mi tuang thanmei ravkai khou guanglouna bammei khang ta neihlamei ndauh e. World Cup final match tuang ni nai bam ning the, zingbangc hei baro makhai kanmei ganv khou. Heikum di mi khang ta ruina chamdana bam gaymei tuang ganv the. Ta phau si kage naimei tuang nap ganv tei laa lana, kum ta bammei ta how e. Si si liuna kum ta bammei ta how gay ding the. Tu World Cup tuang fever hei kumna naina bam the. Hei tei lungning khou meic guayna khou nai bam tan hei ningmei nai e. Mi tuang kaganv hei nthukmei swna, nzianmei nunc guay rey palouna, tuang thanmei ravkai khou, Ravguangc lat nking cham khang, mi kiu thu aniu guang kariu lana, khat khat le fellowship lan cham, khat ta katiu, lu gaygaymei sualou, aniu suan cham, twna ganv gaymei lana bammei hei ni, gay hakmei tuang ni the, mi hei kaman kungmei e, twna laalou the. Asei pui nunc rui ni lu gaymei sualou ding the, suan chui hak the ning tuang lu ta, mpeyna gay hak the, neihla e, thuanc ku e, pui nunc group group phuam mpeyna nai ding e, nangniw ruina. Mi tuang church, ramei tuang church ta tiilumclouna bammei khang ta, katiulouna bammei khang ta, chaengzaylouna bammei khang ta ni daina thuanc ku e, baihmei leaders mpeyna, phuam mpeyna nai bam de kummei ki thu, nangniw ni nthukmei tuang dam tei lana bam the, mi khang ta, daina thuanc ku e twmei hei pui nunc kaguayna khang, sei thuanc kumei hei kaluaina tiilou dat pi tuang the, neihla the, kumna sei aniu, tingzin, guang kariumei tuang ganv khou, pa pa kanmei tuang Bible bam, Latdiutatmei, 14 tuang 21 khou ruina 28 khou hyloumei tei, aniu mata khat makum cham kho twmei hei salou ni e. Acts 14:21 to 28. Mi khou tei hyloumei the aniu asei tingzin hei makum cham kho. Duina khang Ravguangc khou suaihiam nei kho, ngamparimei Ravguangc nang khou aniu guang e. Aniu ta nang rui nzian e, suanmei aniu ta nang rui nzianlou puna, aniu sei hei gaymei tuang thak khou, neihlamei tuang thak khou, diu gayna lungc bam tuang e. Nang hymdaihmei sw diu. Mi hei nang tuang nzianloumei paan khou rui the, nang tuang gaychamv paan khou rui ding the. Thuanc ku the nang bangc asei guangmei ganv khou Paul ruina, Barnabas khatni Mark, John khatni ruina, reyliangmei tuang missionary journey, taluai guangmei tuang luan khou tei, aniu makum cham khang bam bam e, nang rui nang khalou o. Kummei Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Mission tuang taanv hei church ruina diu palou the. Ravguangc rui kauloumei khou, katuang Bumaengh Nthanmei ruina diuloumei khou tei, phuamling ruina ordain, suanglou lana, phuamling ruina nuhlou lana, thow patmei tuang e twmei hei aniu thay the. Paul tuang missionary journey ta kahow nimei khou tei, Church of Antioch, Antiochmei tuang phuamling ruina Paul khang, Barnabas khang huayneylou e. Heikumna kage naimei tuang pumtan ta tiilou lana ndiu patmei tuang the. Mi tuang missionary journey reyliangmei tuang chaengkam tei Barnabas, Paul, John Mark kaniw tat the. Asei thu mi tuang Bible bam zauc tei the, Latdiutatmei 14, 21 khou rui 28 zauc tei the. Reyliangmei tuang missionary journey ta tatluai guangmei tuang pary the. Tingkum akhat kanei, tingkum kanei daw hei kaniw reyliangmei tuang missionary journey talou the. Mi khou tei kabam thuk thukmei, city daidaihmei, kabam daidaihmei, meic gayna lukmei tuang bam khou ta talou the. Heikumna meic gayna kariu ramei tuang bam khou ta, Ravguangc chumhmei Ravguangc ta phuna bammei nunc guang a kariumei tuang bam, Ravguangc ta kalummei tuang bam, synagogue, meic gayna bammei tuang bam, kaithian, marketplace, meic gayna kariumei tuang bam bam khou tei talana, kanei tuang taanv hei kiu thu Ravguangc rui tiiloumei tuang taanv gaychamv hei dinc ta the twmei hei aniu thay the. Kabam chakiu ruh khou, nthukmei tuang daihmei tuang bam khou, mi tuang reyliangmei tuang missionary journey khou hei Paul, Barnabas hei talou the. Asei thu mi tuang Taluai guangmei tuang luan khou ta, kai hannamei tuang chaengkam, akhatni kai hannamei tuang chaengkam khou tei church khou leader suangloumei tuang taanv hei, taanvmei tuang luan tei mi tuang Bible bam khou how the. 21 tei aniu zauc e tw the, Paul, Barnabas kanei ruina gaychamv dinclouna ziap mpeyna kasiamhlou the. Reymei khou mission khou hei nthukliangmei naimei hei dinhmei hei kiu thu tabui, gaychamv dinhmei. Gaychamv kiu tabui cho, Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv, Ravguangc guangcdic tuang cham de hei dinhmei hei. Kalam kiu thu, guangcdic twmei hei kanei nai, maanseina mi tuang kandih tuang guangcdic nai, akhat. Mi tuang guangcdic thu kanganv nai the, tingsaeng zaeng kha ramh mak khe, aniu lungc bammei tuang kandih hei, mi tuang guangcdic hei. Kaganv kaganv khou nailou laki, government mathang mathang gualouna guang, kumna kata Prime Minister, President, Chief Minister, mathang mathang kalang kalang gualouna luai kanimei tuang guangcdic the, mi tuang guangcdic thu nai the, mut kan puni. Kummei tiki guangcdic khat nai de re, Ravguangc guangcdic twmei ni nai da tuang se. Mi tuang Ravguangc guangcdic tuang cham hei dinc mak nuh mak khe. Naina bam nimei tuang guangcdic, mut dalangmei tuang guangcdic tuang cham hei dinc khang nai the. Mi tuang guangcdic khou tei maanseina kalunluina damcloumei nunc hei lungc kandiu khang Ravguangc rui chwnmei thena, mi tuang guangcdic tuang cham hei dinc khang nai the. Mi tuang gaychamv, gaychamv khou ta lwmloumei nunc tei mi tuang guangcdic, Ravguangc guangcdicmei nunc tei sw tow the. Mi tuang gaychamv kiu tabui cho, Poubauhmei Jisu Khrista hei kaipouc e, guloumeipu e, kamei hei Ravguangc Nac Mpouh e twmei the. Mi khou tei lwmlou e tw the, Ravguangc guangcdicmei sw the. Heikumna mi tuang kandih hei luai kan khwan sini, tingsaeng zaeng, tingsaeng zaeng neihlana bam nimei tuang nai the, hope, machunmei hei nai the, gaymei nai the. Mi tuang kandih khou rui neihla kahowlouna gay khit, gay khit, mbu khit khit khitna lungc puni the twmei tuang di the. Aniu tuang, mi tuang guangcdic tuang lam ta kathay ti the, nai da bam the. Mi tuang gaychamv ta dinclou khang Paul, Barnabas, John Mark hei ni ta pat tuang thina se. Gaychamv dincloumei twna luai mak ge. Mi kiu thu kaneimei khou ziap mpeyna kasiamhlou the twna sa e. Kabam kabam ta lana gaychamv dinclou rap, Jisu Khrista lam dinclou rap, tadrap tadrap twmei ta kalang khat di e. Mi khang twna ruina aniu mission hei taanv mak khe. Bible rui samei thu gaychamv dinclou tho, heikumna kaniw ta ziap kasiamhlou tho tuang the. Khrista tuang ziap kasiamhlou khang, ziap mpeyna kasiamhlou the. Nthukmei mission khou nthukmei naimei hei ziap kasiamhloumei. Paul, Barnabas kanei ruina missionaries tuang journey ta patmei tuang ganv khou ta gaychamv dincmei na rap mak nga, lwmloumei nunc ti hei ziap kasiamhlou the, mpeyna khang kasiamhlou the, twna heikumna Bible khou hylouna nai the. Kanei rui ziap nunc ta tei lwmmei khou titanlou the, akhatni lwmmei khou ntipna bam khang katiulou the. Ziap kasiamhlou the, gaychamv dincna hei tana ziap sw se, ziap swmei nunc ti hei titanlou ta tuang se. Nguay gay gayna pali liang a, ramh khan sw ngam nga, sa ngam mak nga, suai ngam mak nga, sa nimei la si sa ngam mak, ta nimei la si ta ngam mak nga bammei nunc tuang ziap ta ramh khan samei hei, ziap swmei nunc ti hei titanlou the. Strong. Lwmmei khou tintiplou thena, mi khang twna katiulou the tw tuang e. Gaychamv dinhmei na luai mak ge, ai ni ziap khat the twmei na luai mak ge, kummei kiu thu ziap ti hei titanlou khang, lwmmei tuang phay ding tip ti ma bam kaniw khang tei, mi tuang Paul mission, missionary journey ta patmei tuang ganv khou tei, kanei ruina ranvna taloumei hei nai the, katiulou the, twna sa e. Kalam thu gaychamv dincloumei tei, ganv dat nuhmei tuang nai e, ziap thei han dat nuhmei tuang nai e, kalam kiu thu rayriumei mpeyna nai e, nthiammei mpeyna nai e, kungmei mi tuang kandih khou nai. Christian sw rap twna ramh guayna gay pary ri mak ge. Mi tuang kandih tuang problem nai tan tan nuh kani de. Rai riumei ni nai the, kungmei ni nai the, challenges hei nai tuang di the, mi tuang kandih khou tho. Mi khou tei, lwmmei khou ntimei bam khang, ziap, gaymei, tanmei swna bam khang ta katiulou the, twna Bible khou hylouna naina bam e. Ryanramei azuh taruanna aniu Ravguangc guangcdic gut nina the. Da sa tuang se, Ravguangc guangcdic twmei nai na. Mi tuang guangcdic khou tei gut makmei hu khou ryanramei sau riu puni the. Ryanramei hei lungc ariu puni the, suffering, persecution nai the twna mi hei hylouna bam the. Mi hei aniu maansei na ta, nang ta, ata ziap nunc ta discourage tisw khou ram mak ge. Hyloumei hei, kummei ki thu kalingmei ta tiihowlou khang, reality hei nai de twmei thu tithaylou khang hylou tuang e. Kalam ki thu aniu mi tuang kandih khou lungmei tuang ganv khou gaymei rana ni sa ni ding e. Sa tini neihla ding e. Thuanc kumei tuang lat rana sa tini neihla ding e maansei twn. Kummei ki thu thuanc kumei tuang lat rana sa nana, nei corrections lou mak ge tw tha. Hei kummei de, hei kum ta gay puni, hei tuang nai de, twmei tuang hei tithaylou mak ge thu, mi tei nthuih mak tuang se. Gay nthuih mak ge. Latsaramei ta de, meic khat kasiamh thalou mak tuang. Mi khou hei, niw zauc tw the. Mi tuang kandih khou hei ryanramei azuh nai e. Suffering, challenges nai e twmei hei ziap nunc khou tei dinclou khang. Thowkumhmei sa thu ramh guayna gay pary ri pung hei na Christian swmei nai nuh e. Poubauhmei Jisu Khrista thei laymei nai bam nuh e na. Mi nunc tei, mi tuang alaimei tuang lungning tei nai kan mak khang. Kumna aniu lwmloumei ntauhmei guayna hei ni, latmei tuang, ntang makmei tuang information ti, ntang makmei tuang ideas ta naina lung mak khang tei mi khou hei hylouna bam the. Mi tuang kandih khou thu kungmei mpeyna nai the. Kum bam khwan sini mi khou tei ziap gaymei swna Ravguangc guangcdic khou lung mak khou, mi tuang kandih khou lungc bammei tuang ganv khou hei tanna lwmmei tuang phay ding tipna lungc diu khang tei gaychamv dinhmei ruina katiulou the twmei hei aniu Bible khou zauc thau the. Heikumna kanei sa kamei kumna missionary tuang journey ta talou the. Kumna talou kamei tuang bam tan tau thu han guang da the. Pisidia, Pamphylia, Perga, baihbaihmei, Attalia, han guang da the. Akumhmei tuang taanv talou bammei khou tei, guangna visit, revisit swlou ta laki, mi khou tei katiumei tuang lat hei salou the. Mi na ramh nganv nthukmei tuang taanv hei mi khou tei talou the. Mi kiu thu tabui, phuamling khou, phuamling khou leader, leader suanglou the. Local leader suanglou the. Kalam kiu thu missionaries na ta bammei, evangelist na ta bammei, mei kamei tei thu bam suak nga bam ngam mak ge. Gaychamv dinhmei ta, zaeng akhat pary rachui han hei guang raclou nuh e na, i kamei thu kakai hanna kani de. Gaychamv dinhmeipu ta kakandih nai de, katuang mission nai de, han dat kani tuang. Lwmloumei nunc guay tei daic thauna, kamaan zangc keyna ntipna lwmmei khou daic thauna, kungmei zu guay nai si hei guay ta akhang ngam lana, kamei ni gaychamv dinc kadai dat lana, Ravguangc hym lungc dauhmei mei swna bam kho. Mi hei missionary evangelist nunc ruina kahawmei the, Ravguangc tuang plan lung khou naimei nai. Heikum ti zaeng khou ruina Christian sw panmei ziap naimei tuang bam khou tei leader suanglou the twna aniu Bible khou zauc the. Hylouna nai the. Mi hei nthukmei the. Foreigner ruina aniu tuang kandih khou kummei ge thei kabam khat khou ta leader sw tan tan bam ngam mak ge. Aniu pary azu sw kan the. Kungmei mpeyna nai de. Katuang culture tei heipu tw ruina, heipui tw ruina thay suina tu ram mak ge. Local tuang context tei thay suina tu ram mak ge na. Heikum twna ntau tuang ganv khou hei localized education twmei ni nai the. Mi tuang local khou tei chana nimei, mi tuang kandih khou tei chanamei tuang education hei tiilou khang twmei ni nai the. Foreignmei tuang, Americamei tuang khou guang sa twna na khang khang chana mak tuang mpeyna ni se. Implement sw nuh tu ram kana. Meic baihmei zaeng khou rui na kathiak kariak bai puni, katuang culture bai, kakhang chanamei bai e, katuang taktu ta bai e. Kakhatmei tuang thian bammei, katuang background baihmei ganv khou ta. Mi tuang context ta chanamei, mei rui na leader sw mak ge tu thei, kungmei mpeyna khang nai the. Mi tuang phuamling tei daic thau ngam mak ge, daic thau tan tanna bam ngam ni tu ram mak ge. Kum tibi zaeng khou rui na local leader, local leader hei suanglou the twna heikumna aniu Bible khou zauc e the. How the. Mi hei nthuk hakmei tuang the twna aniu kakhan e tu the how e. Mission tuang taanv khou hei self governance. Kaniw rarana, kaniw tuang administration, church tuang taanv, church tuang takei bammei tuang thiriak guay hei, kaniw rana sinmei, kaniw localmei rui phungmei twmei hei nthuk e twmei hei mission tuang taanv khou nai the mi hei. Aramei church member rui na mission field khou ta pastor sw tan tan nuh mak tuang si. Sw tan tan nuh mak ge. Khakchang para khou ta aramei church member rui na pastor sw tan tan nuh mak tuang. Namthanluang khou ta aramei church member rui na kumna thu kapaeng thang gumei mei rui na pastor sw tan tan nuh mak tuang. Phuaibui khou ni kum nuh mak tuang si. Kaganv na kha guang puni. Kaniw khang siloumei ta de. Nsiloumei tei kaniw phungc ngam kan khang, gaychamv diloumei na ram nga, kaniw hei ziap gaymei sw khang, kaniw hei tanmei nunc sw khang, lwmmei khou ntip kan khang, kaniw tuang leader kahak rui na, kaniw tuang mei kahak rui na phungmei twmei hei nthuk e twmei hei Paul ni thay e. Heikum tibi zaeng khou rui na, reymei tuang missionary tuang journey khou tei, han guang dammei tuang luan khou tei, mi tuang church khou tei, mi tuang bam khou tei, mi tuang kaidai khou tei, phuamling tuang leader hei kapahlou hina se. Mi hei nthukmei the. Ki thou kummei sak missionary tuang mission board tuang suanmei tha, suaimei tha, mistake daihmei tha. Mi rammei khang tei nsilou zazay mak tuang, kaniw rui sin de tw bam tuang se. Aniu rui leader sw tan tan de tw bam tuang. A rui leader phungc tan tan nin de, aniu rui na syan tiimei di ke, aniu rui syan tii tu ni ke, aniu rui thau guang tu ni ke, aniu rui na pastor, deacon, aniu rui phungc nin de twmei hei nuh mak tuang se. Meic khat nam ta meic khat tuang kandih ta sinmei tuang lungning, zinmei tuang lungning di thu, mi di thu, alan the. Kaganv na saeng ta kage nai puni, kaniw tuang khalou khang, kaniw ta training tiilou khang, kaniw khang kage naimei tiilou khang kage nai puni. Heikum ki thu mi tei taanc tan tan bam nuh makmei tuang lulung ni the. Mission tuang strategy khou, mission tuang principle nthukmei thu, local tuang leader hei kapahloumei twmei hei nthukmei naina bam the. Mi hei mission khou nthukmei the. Aniu kabangc zauc kei de re tw the. Nsuina sanei, kabangc zauc kei de re tw the. Tat thaumei tuang bam Antioch katuang phuamling local church khou tei kanei han guang da the twna kumna Bible khilou nai the. Kanei Antioch khou guang tang pwkhou phuamlingmei guay guang kaduaina, Ravguangc rui kanei khou taloumei guay raclouna khatni Gentilemei nunc khang ni lwm khang kaikham laalou the twna raclou the. Bible sa e. Han guangnamei ganv khou missionary journey, mission report ti he twna sa e. Mission report he samei hei pakamei tuang lam guay tei raclou the twna kumna sa the. Details na mi khou hei ramei khang kumna aniu howlou the. Phuamlingmei guay ta guang kaduai the. Ravguangc na kanei khou taloumei guay raclouna khatni Gentilemei nunc khang ni lwm khang kaikham laalou the twna raclou the. raclou the. Report ti the. Lwmmei nunc khou ta. Neih khat ta thouclou kan the, ndiulou kan the. Mission tuang taanv taanc ta khang. Kum bam suni bam tuang ni hei dau ta phone ni mak ge. Mobile phone mak ge. Google mak ge. AI, artificial intelligence tuang source mak ge. Baih baihmei tuang mak khe. Aeroplane nai bammei tuang rau, dau ram khe kumna tingkum khat kanei ta kan tuang ni si. Kumna pau e thay chui da bam tu ram khe. Katuk kalik ta thay da bam tu ram khe. Tatna guang namei tuang ganv khou tei pary tei raclou the. Ravguangc rui kanei khou talou kanmei guay tei raclou the. Ravguangc rui kanei ta piuloumei tuang taanv tuang lam tei raclou the. Kanei ta rai riuloumei tuang ni nai the. Lat thuan ni rac kan the. Thei duan bailou the. Thei tan hei na ganvlou ding ringcthau ta kan tuang. Rai riumei tuang, bailoumei tuang, puanzing akhangmei tuang pary, rung khou, duipui khou tatmei tuang pary, phay rui na, mi tuang kandih khou tatmei tuang pary, kilometer ching ching rui na kanei tatmei tuang lam hei zauc di ke. Ching nei na phay nei kilometer, hei kummei daw talou hei ni si. Mile, mile di he. Mi tuang ramkiang na ramei duipui khou ni talou. Kummei ganv khou ta mpeyna meic sorry tuang ni the, opposition ni sorry the. Saengdaihmei nunc rui na, leader nunc rui na, pui nunc rui na, lungcgaymei pui nunc, ngamnaimei pui nunc rui na against sw kanmei, nrik kanmei, sw kasi khang. Hei kummei tuang mpeyna pary hei nai the, rai riumei hei. Kungmei sauriumei tuang lam. Hei guay ni nai the, kumna khwan sini Ravguangc rui na taanv dai talou the. Healing swlou kamei tuang ni nai the. Ravguangc na taanv dai taloumei hei. Meic kangdai guangna nang king kamei tuang, gaychamv king kamei tuang lam. Mi khou tei Christian sw kamei tuang lam khou, convert sw kamei tuang lam khou. Hei kiu thu, ringhmei Ravguangc khou lwmlou kanmei, Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou kanmei tuang lam mpeyna kanei the. Mi tuang pary, Ravguangc rui taanv dai taloumei tuang pary tei raclou the. Jews mei khang na ram mak khe, khou ta zauc tei the, Ravguangc na taanv dai taloumei hei Gentile mei nunc khang ni lwm khang kaikham laalou the, twna raclou the. Jews mei khang na de twna ning mak khou na, aniu khang na de, akhang na de twna ning mak khou na ta, o, akhang na ram mak khe, ram khang na ram mak khe, aniu Jihudimei za khang na ram mak khe ta thu, Gentile mei khang ni di the. Mi tuang thing bammei, kham bammei, mi tuang ngaengsaeng tei laa kan kan the. Dividing wall. Gaychamv hei meic guayna khang di the twmei hei guang a raclou the. Kumna kanei mi khou tei ziap guay de tingsaeng a, tingsaeng sina bamlou the Antioch khou. Katuang kailuangc khou, katuang local church khou tei, mi tuang bam khou tei kaganv bam saeng a bamlou the. Nkham tana second missionary journey ta dat puni e. Asei, mi tuang reyliangmei tuang missionary journey ta kamei tuang luan khou tei zauc e tw the. Luai guangmei tuang luan khou tei aniu kakhan e tw the. Mpeyna khang, aniu khang, church khang lesson gay gaymei dai daimei nai the. Aniu church ta nimei tuang lam mi khou hei louna bam the. Nthukmei tuang akhat kanei sa kamei tei, mi kiu thu aniu mission taimei tuang ganv khou aniu lwmmei nunc the. Lwmmei khou tei aniu bam bam the. Daic thauna bammei tuang the. Mission tuang taanv aniu tana bammei tuang the. Aniu taanvmei tuang ganv khou tei, nthukmei aniu tuang mission field khou tei gaychamv mak dimei ram mak khe. Kummei kiu thu ziap kasiamhmei, make disciples of all nations. Ziap kasiamh mak hei mi kungmei the. Gaychamv dimei thu akhat biasa kung hak ram mak ge. Kungmei nai de. Kummei kiu thu kung ranvmei thu ziap kasiamhmei na se. Meic khat ta kasiamhlou nimei hei, meic khat khou tei rav bahap talou nimei hei, kungmei ryanramei nai bam khwan sini mi khou tei, anei rui na tut keymei tuang maeng a, galoumei tuang maeng a taanna bu ni mi tei kungmei the. Mi tei kungmei the, mi khou tei gut kung tuang the church ni. Mi khou tei aniu, nu hei da, biu hei da twna han da kha sw tuang ni. Biu hei da, kailang hei da twna Hei ta aniu ta ngam mak khe twmei tuang khou tei na kummei a. Church hei khou tei aniu fail swmei ha. Church gaymei fail swmei ha. Ziap kasiamhmei twmei hei aniu church tuang taanv e. Aniu mission taanc bam gaymei Christianmei nunc guayna tuang taanv e twmei hei aniu mi khou hei hylou e. Heikumna taanc kaimei tuang lungc khou tei aniu lwmloumei nunc guay ti hei tina mature, meic phamei tiswlou khang twmei aniu tuang thau the. Aniu ranc rui mi tei ta ngam mak khe. Kaniw tuang local khou bam gaymei nunc ti hei aniu ruina ziap tiswlouna, train tiswlouna kaniw ti hei leader swmei tuang tha khou tei kasiamhloumei twmei hei aniu church tuang thau e. Church tuang thau the. Lathuan tei mention sw kat tu kan the. Ziap mature sw makmei tuang lam khou assistant pastor mention sw kat kan the. Hei tei aniu meic guayna kakhanna bam khang ge nai the. Tiu, tiu, syan ti tu tum sai hung gay, nap tu khou tum sai hung gay tu ding la ni. Taanv taanc khou tu pak pha, bam how tu mak ge ra. Twmei tuang lulung tu din si, mission field khou ni, kabam gay si khou thu. Ravkai talou puni tu tha, ravkai talou khang syan thu nei puni he. Talou khou ta aniu khwam la ti tum sai pang kani, lak lak kati pan zay mak tuang ti ti pat gay rap ding na, kummei ki tum tuang ravkai tei, kana kathu kumna dap tuai da ngam karap. Christian rap makmei nunc ruina, rai riumei tuang guangmei ganv khou ta dap tuai. Sw kasi da ngam tuang. Hei khou ni ravkai kum pang kani aniu kararak swn bam the. Kapaeng thu ruina mission board, thauloumei tuang church guang puni ta tu khou tu ruina khou tu guang kariu ruina khwam la tuang guangna gay ta tuang ni. Ke hei kum makmei ganv khou ta bam da gay mak tuang. Hei ni nai tei de si. Neih khat ni sa kan the. Aniu hei kummei tuang structure how gaymei ganv khou, aniu zauczihmei nunc khang thu, mi tei, aniu ta rai khang, Christian sw patmei ta thing khang kadaw samei la dat kan tuang. Kadaw samei la dat kan tuang. Hei kum ta aniu sei mission tuang taanv taanc mak ningting hak kan taanv ge nai the. Ntaw taanc bammei tuang lulung khou, aniu ntaw nai bammei tuang lulung khou hei, mi tuang kandih khou hei, India tuang kandih khou aniu khatni rui tha. Ningting ranv khang aniu kage nai the. Kalam ki thu tui zaeng khou ruina, kapaeng thana guangmei tuang, donation guangmei tuang, syan tu ruina, ravkai ta talou bam khwan ni tui tha. Hei tu government na laa kan hei. Thukmei. Tui tuang syan guang ta zauc puni the. Mi tuang ravkai thow rui kasiamhlou ta zauc puni the. O, kum thu ramei rui ramhmei ke hei a, kapaengmei paan guang talou kei tuang ni ke. Indiamei rui di ke, kummei tha Americamei rui di ke. Indiamei tuang context sa tha America pu ta no. Hei ravkai khou kaniw ta manu na. Illegal, not allowed, out. Twmei tuang condition de tau se. Hei kummei tuang condition tei phau guang tang the. India khou nai bam gaymei tuang institution pang hei, school, college, hospital thaymei ge, mi hei thow ruina kasiamhlou ta, thow tuang syan na swlou ta, foreign funding ni. Zauc khou tuang hei kara ta khou, o. Mi tuang kai hei. Foreign rui kasiamhlou tuang hei thu, o. Aniu khou tithay mak tuang ka ravkai taanv khang, se khou ta zauc, kummei tuang approve swlou puni bo, mei ra thu laganna khatni si. Government rui seize tu kan he. Ramei tuang church paan si, America pu taloumei tuang di tha. Tingkum sak tang mei ra puni si. Hei kummei tuang condition di. Kummei zaeng khou rui nang taanna bammei hei, ningting khang ge nai the. Rai riumei naina bam gay tuang mission, kum ti zaeng khou rui samei ta, local context, local leaders hei kage nai the, kum ti zaeng khou ruina Paul missionary journey khou tei, local tuang leader kasiamhlou gay tuang si. Thukmei di he. Kum ta aniu karara ka tu aniu compound tuang khou rui si kaphian pat ri di tha, government tuang pang swlou gay mak khe samei ta, takanmei ganv the de. Hei ganv thu, chap chana track sw makmei tuang ganv the. Kin tau thu section rai mak nuh mak khe kalam ki thu, mi tuang taloumei tuang bam ta, government tuang di na si. Government tuang fund ni pang lana taanv taanv ta nuh makmei tuang nai tuang ni, community tuang property na Emmanuel tuang ramh khe na. Kum kan bani hei na. Section khang ge nai hei tuang e, ni mission taanv bammei hei ni, hei ta di the. Kaikum twna sei local khou ruina, kage naimei tuang resources tei panina re. Nang rui ai rui tinina re. Nang rui ai rui kasiamh khang de. Mi tuang missionary tei, evangelist tei, zan akhat tei bam nin twrumh khe. Mipu, mipui, mi tuang local church nganglou tan tan e tu the. Mi tuang local church kiu nang ta support mother church zat kha kiu sw tan kan puni, kum ta kum nina. Thei puni ni he. Christian sw tan puni ni si. Sian tei tin thak tei tu the. Gaengmei ke twna baih mak zuang tar puni tuang. Kalamna kaniw tei ziap ram mak ge. Ziap gaymei sw mak khe. Kaniw ta tan mak khe. Kaniw rana leadership ta phungc thay mak khe. Phungc ngam mak khe. Tisw zaeng khou ruina train tiswlou tei mak nga. Kaniw ta tiphungclou tei mak nga. Kaniw mature sw mak tuang. Mi hei Paul tingkum ching hu thangc tuang pary aniu zauc key e tu the. Mi dau ta si Paul Ravguangc tuang ningting paan ruina local leader hei suanglou the twmei aniu how the. Hei tei kalai mak ge tau ni. Tau ni kalai mak ge. Self governance. Self propagation nai the, self support twmei hei mission tuang principle khou naina bam e. Mi aramei church member guayna, aniu mei guayna nchamrap thay nchamrap rama aniu mission tuang taanv hei taanv khou nai the, aniu taanv bammei kaguayna hei aniu tuang mei hei ki thu, Poubauhmei Jisu Khrista khou mission field khou lwmloumei nunc ti hei mature swmei mei, mapung phamei mei se aniu kasiamhlou khang aniu tuang thau the. Kaniw khang kage naimei tuang taanv tiilou ti kho, nsilou ti kho, tiphungclou ti kho. Kage naimei tuang taanv hei chi chi twmei swlou ti kho. Kum nangniw rana ni support sw o twmei hei salou khang ge nai the. Talou khang ge nai the, hei ta enforce sw khang ge nai the. Kum twna mission field kara tatmei ganv khou, nam tha lungc phui bu thaymei ganv, ai talouloumei ganv khou thu, nangniw syan pat ni di de, pastor khang tii ni de sa tan tan the. Implement sw ngam makmei nai tan ni. Ai kaimei bam sa tan tan he. Ti sw ngam makmei nai tei phap se. Ramei tuang mission field khou ni, baih mission field nai tan. Mi tu thu aniu tuang sa tha mistake. Guang tang makmei the, aniu tuang mission board tuang, ramei church tuang. Heikum thena, heikum i tei ntau. Aniu mission taanc kani bammei tu Ravguangc tuang siamruimei tuang taanv taanna bammei khou hei aniu mbuna hei ta correction sw khang the. Heikumna aniu meic guayna piilou lana kum khou ta twmei hei aniu kakhatlana taanc suina mbuna taanv khang the. Ravguangc tuang ningting laa khang the. Heikumna mi tuang mission field bam gaymei nunc ti hei mature swmei mei tiswlou khang aniu tuang thau the twmei hei kumna salou ni bi tuang the. Ravguangc ruina meic mathiuna ta siamloumei sw di tho, nkhaloumei sw di tho, ramei church ni Ravguangc ruina siam bun lou sw di tho. Duina khang mei tuang i khou, mei nei khou.